Good afternoon, everyone, and welcome to today's seminar. So today's e-learning series is to learn about the Parkinson's disease. So this time we are inviting guest speaker from Parkinson Canada. 皆さん、こんにちは。本日のオンライン講座にご参加いただきまして、誠にありがとうございます。本日はですね、パーキンソンカナダより講師を招いて、パーキンソン病について学んでいきます。So before we begin, I have a few housekeeping notes. So this session is recorded, but Q&A session and your face and voice will not be recorded. So please refrain from recording or taking photo of this session. And after this session, you will receive a copy of the presentation slide. So you don't have to write everything from the slide. And you are muted during the presentation, so please stay muted until the Q&A time comes. And please keep your note for any comments or question during the presentation. So after Q&A session, we're gonna pick up the question from chat, or you can just raise your hand for your comment or question. And it is up to you to have your video on. Showing your face, but we'll be very appreciated if you could turn on the video. So it will be wonderful for guest speakers to interact with you. 講座を始める前にですね、何個かお願いがあります。まずこの講座はですね、Q&A の時間以外は録画されております。録画版にはですね、参加者の方のお声、顔、声、名前は出ません。で、この講座をですね、録画したり、スクリーンの写真を、スクリーンショットですね、撮ることは禁止されております。で、この講座で使われるスライドはセミナーとに、メールにて送られます。ですので、全部自分で書かなくても大丈夫です。で、あなたの声はミュートされてます。で、Q&A セッションで、手を挙げた人を先に指しますので、呼ばれたら自分でアンミュートして話し始めてください。で、質問ですね、チャットに送信していただくか、何かメモしていただいて、で、Q&A セッションの方でお聞きください。で、ビデオですね、オンにするかどうかは、ご自由になりますが、オンにしていただくと、講師の方もね、ちょっと話しやすくなるかなと思いますので、オンにしていただけると大変嬉しいです。Okay, so next, we'd like to introduce hosting organization of today's seminar. So first, Chie-san from Momiji Healthcare Society, please go ahead. Hi, everyone. Thank you for coming today. My name is Chie. I'm a social worker. The title is Client Intervention Worker at Momiji Healthcare Society. Momiji is a nonprofit supportive housing in Scarborough for seniors, and we are serving seniors and also their caregivers in both language, English and Japanese. We have virtual and also in-person programs for seniors and caregivers in community and Momiji. And we are having a big fundraising, food fundraising event happening on April 1st, but you can pre-order the meal. So it's called Something Oishi Fundraiser. It's the second year. And from a special website, you can pre-order yummy food. And so you can pick it up at Momiji on April 1st, but order by March 17th. So the number is limited. So if you would like to, I would recommend to go to order as soon as possible. Okay. And if you have any questions about any services fundraising, please let me know. もみじヘルスケア協会のソーシャルワーカーの高野千恵です。もみじは日英両言語で支援付きアパートを運営している非営利団体で、アパートはシニア用のアパートですね。スカーボローにあります。シニアとシニアの介護者向け支援ですとか、情報の提供を常に行っています。ですね、対面とバーチャルの両方のプログラムがまだ提供してますので、ぜひ興味のある方はご連絡をください。様々なイベントやってるんですけれども、Something おいしいというファンドレイジングのイベントを、今やっています。3月17日までに
特設ウェブサイトより注文いただいて、4月1日にもみじよりピックアップしていただくというイベントですので、ぜひよろしくお願いいたします。Oh, I also want to add, sorry, so this is the season. If you are applicants of the Momiji residence here, this is the season for everyone to submit the annual survey. So you have received your annual survey by now. So please submit. This is a mandatory from this year. もみじの入居を申請されている方で待ってられる方ですけれども、年次アンケートの提出が今このシーズンになっています。お手元にすでに届いているかと思いますけれども、今年から提出が必須になりますのでよろしくお願いします。Thank you. Thank you, Chie-san. So next up is Japanese social services. So hello everyone. So my name is Namiko from Japanese Social Services. So Japanese Social Services are a non-profit agency that provide counseling and programs in both English and Japanese. Right now, you can currently we are working remotely, so you can reach us by phone or email. So this month we have an online senior yoga term 13 will be starting from March 13th. And we're still accepting new registration. We also have various programs mainly online, so please feel free to contact us for more information. こんにちは。私は、ジャパニーズソーシャルサービスで働いております、鈴木留美子と申します。ジャパニーズソーシャルサービスはですね、日英でカウンセリングなどのサービスを提供している非営利団体です。現在はですね、電話とメールにて個別相談を受けておりますので、こちらのメールアドレスもしくは電話番号の方にお問い合わせください。で、来週からですね、オンラインのシニアヨガのターム13がスタートする予定でして、まだレジストレーションを受けておりますので、興味のある方はぜひお問い合わせください。では、となります。Next up, Angela from Ihon Center. Angela, please go ahead. You're muted. Okay. Thanks, Rumiko. Hello, everyone. My name is Angela. I'm the social worker from Ihon Center for Geriatric Care. And Ihon is one of the largest nonprofit organizations provide culturally and linguistically appropriate services to Chinese and other Asian seniors. And we do have services such as long-term care homes, and also we offer a wide range of community support services and the hospice residents, and also we provide support for family caregivers. If you would like to know more about our services, you can go to the website on the slides, and there is a phone number there for more details. So Rumiko, I hope I can speak Japanese. So I hope it's too late for me to learn. Thanks. Okay. So, 英法センターはですね、地域支援サービス、在宅支援サービス、介護施設、ホスピスなどを、主にですね、アジアンコミュニティの方に提供している非営利団体です。現在はですね、リモートにてサービスを提供中です。で、イベント情報や、その他のサービスなどは、ウェブサイトですね。こちらに書いてあるウェブサイトの方まで、でご確認ください。以上となります。Okay, so now let me introduce our guest speaker, Alison Lee from Parkinson, Canada. And also would like to introduce our Japanese interpreter for today, Yukari Seiko. So Alison, please take away. Hi, everybody. I am Alison. I'm the Interim Director of Programs and Services at Parkinson Canada, and here to talk to you about an introduction to Parkinson's disease today. こんにちは。私の名前はアリソン・リーです。パーキンソンカナダのダイレクターを現在務めております。今日は皆さんにパーキンソン病のお話をいたします。
Lovely. So we'll get started. So today I want to share that the presentation is for informational purposes only and does not represent medical advice. This presentation represents Parkinson, nor does it represent Parkinson Canada's endorsement of any products or treatments related to Parkinson's disease. Any suggestions for clinical practice apply only within the scope of practical standards of which you're obliged. We really encourage anyone to get in contact with their doctor or clinician if you have anything related to disease or health as a question. まず面積事項についてお知らせいたします。このプレゼンテーションは非公式な情報提供のみを行い、医学的アドバイスを目的としておりません。また、このプレゼンテーションではパーキンソンカナダがパーキンソン病に関する特定の商品や治療方法を推奨することはありません。もし臨床診療に関する何かご質問があるようでしたら、どうぞ皆様のかかりつけのお医者さんやヘルスケアプロフェッショナルにどうぞご相談ください。So what is Parkinson's disease? Parkinson's disease is a chronic, progressive, neurodegenerative disease. And what this really means is once you're diagnosed with Parkinson's, you have it for the rest of your life. It is slow progressing, it lasts a little bit longer, and over time, your symptoms will get worse. And really the core of the disease is you have a part of the cells in your brain that go away over time, and you don't have as many of them that affect your movement. まず、パーキンソン病とは何かについてお話しいたします。パーキンソン病は慢性疾患で、ゆっくりと進行する病気です。すなわち完治することはありません。時間が経つにつれて障害の度合いが大きくなっていきます。で、こちらどういうふうなことが起こっていきますかというと、脳細胞の一部が変性する。もっと簡単に言えば脳細胞が病気になり死ぬことで動作に対して影響が出る病気です。So Parkinson's disease was named after a man named James Parkinson in 1817. It was first coined as the shaking palsy. And really, it's because a lot of people saw a lot of movement in their hands or their legs. And this really shows up as primarily a movement disorder. So we see that people have their muscles that stiffen together. They start to slow down in their movement and the way that they walk. But also it is not a contagious disease and it is not fatal. Symptoms vary from person to person, and depending on the medication, depending on activity and exercise, every individual experiences it very differently. パーキンソン病は1817年にジェームス・パーキンソンさんという方が発見したところからその名前を取って付けられました。もともとは震え麻痺として知られていまして、主に運動の障害を示します。特に足や手足に症状が出ることが多いので、運動障害として知られています。パーキンソン病は伝染病ではありません。また、治療の発展によって致命的な病気ではなくなりました。個人個人で症状が異なり、薬やエクササイズの度合いによって症状や進行度合いが人によってかなり異なります。So what is dopamine? Dopamine is a neurotransmitter. So it is a chemical in our brain. And basically that chemical helps us regulate movement and emotional responses by carrying the signal from one part of the brain to the rest of our body. It's produced in our brain stem called the substantia nigra. And really what happens is dopamine starts to go away for some people. And when it starts to go away, those signals that control movement, balance, and coordination start to go away as well. そう、ドーパミンというのは神経伝達物質、すなわち脳内の化学伝達システムを司る化学物質であり、動きやバランス、調整を制御する脳領域に信号を運ぶことによって動きとまた感情的な反応を調節する役割を担っています。ドーパミンは黒質と呼ばれる領域の脳幹で生成されるんですけれど、パーキンソン病にかかるとこのドーパミンが出なくなることで信号が送られなくなり、動作や感情に対して障害が出るということです。
So if you're looking at diagnosing Parkinson's disease, this is the part of the brain that we talk about, which is the substantia nigra. As you can see on this cut section of the substantia nigra, there is a dark area here. And that dark area really indicates that there is a dopamine being produced. And you can see on this bottom section of the brain of somebody with Parkinson's disease, it's a lot lighter. And it's a lot lighter because they're no longer producing the dopamine. Unfortunately, the only way that you're able to see this cross-section is after somebody has passed away. So you can only see it in the brain when you're doing an autopsy. So a common question that we get is, how do you diagnose Parkinson's disease? And there is no definitive diagnosis through a CT scan or an MRI. It's more of a clinical diagnosis from a doctor that does an examination along the way. パーキンソン病をどう診断するかなんですが、今こちらのスライドに載ってある脳の断面図をご覧ください。右上の方にサブステンシャナイアグラ、すなわち黒質と書かれた写真があるんですけれども、ここが黒くなっているとドーパミンが黒い物質を生成しているということになります。つまり脳がドーパミンを出しているんですが、その下の写真をご覧ください。ここでは全く黒い部分がない、すなわちドーパミンが生成されていません。ではどうやってパーキンソン病を診断するかなんですが、パーキンソン診断を完全に判断する唯一の方法は亡くなった後に解剖することなんですね。CT スキャンや MRI では表示されないので、基本的にパーキンソン病の診断は臨床診断になります。ですから非常に難しいとのことです。So what are the things that you can look out for Parkinson's disease? So we use an acronym, which is TRAP, T-R-A-P. The T stands for tremor. Tremor is the symptom that most people will be familiar with. A tremor is usually when your limbs or your muscles start shaking. For somebody with Parkinson's disease, their tremor is usually at its worst when they're resting. So when they're not doing something. And for instance, a lot of the time you'll see a tremor as a shake in the hand. And there are a number of medications that treat symptoms like a tremor. The R in TRAP, oh, sorry, Yukari. Is it okay? Thank you. パーキンソン病の兆候である運動障害を覚えるのにトラップという頭文字、イニシャル語を使います。まず一つずつご説明していきますね。T はトレモア、震えを意味します。この場合、安静にしている状況で手足が震える、あるいは筋肉が震えることで分かるようになります。この場合、また薬の投与によってコントロールが可能なんですが、パーキンソンの非常に顕著な症状として、手足に震え、筋肉に震えが出るということが挙げられます。Go ahead. So the R in TRAP stands for rigidity, and that refers to the stiffness of muscles. So oftentimes you may see that somebody appears to have a shoulder that's frozen, so they're not really able to move it, or they'll be walking and their feet will drag along behind them. A doctor may feel that when they are working with somebody that they can't really move their body much, and there's a lot of passive resistance. Rigidity、2つ目の TR のトラップの R は Rigidity、硬いこと、筋肉が拘縮することを意味します。例えば、肩が凍っているように見える、あるいは足を引きずっているように見えるなどの見た目からの症状が挙げられます。また、医師が関節を動かす際に自動的な抵抗を感じることがあります。The A in TRAP stands for akinesia or bradykinesia, and that means lack of movement or a slowness of movement. So people with Parkinson's can often still move, especially when they're first diagnosed. But what you'll find is that everything is a little bit slower. So when somebody is walking, they may not walk as fast as they once did. Or if they are getting dressed, it's not as quick as they used to get dressed. Everything starts to move a little bit slower because their muscles aren't getting the dopamine from their brain. トラップの A はアキネジア、あるいはブラデキネジアを示します。アキネジアは動きの欠如、ブラデキネジアは動きの遅さを意味するんですが、パーキンソン病にかかった方はまだ動くことができます。
特に初期の方は普通に動くことができるんですが、症状が進行すると歩くときに遅くなったり、着替えなどの簡単な作業が非常に遅くなったりすることがあります。これはドーパミンが分泌されないために、動作や感情のコントロールが難しくなるからだと言われています。So the P of TRAP is postural instability. And postural instability usually has to do with both balance and gait. Typically, postural instability is one of the last symptoms to occur, a little bit later into somebody's diagnosis, but it just depends on each person. And really what postural instability is that people don't balance well when they have Parkinson's disease. And when they walk, they're not able to gauge how that walk is going to be. So for instance, they may be walking and they might freeze. So they'll be walking and then all of a sudden their feet stop working and they're frozen in place. This often causes falls because they may freeze and then they're not balanced and then they are prone to falling. トラップ最後の P は posture instability、こちら姿勢の不安定性になります。この場合、バランスと歩行に関する問題の両方を指すことがあり、姿勢の変化は通常パーキンソン病で発生する最後の症状とされています。症状としては自動バランスの調節ができない、例えば歩いている最中にフリーズしてしまう、足を前に持ち上げることができないようになってしまう。その場合、非常に転倒の恐れがあり、危険です。So when we look at the motor symptoms of Parkinson's disease, what we're really looking at is for somebody to be diagnosed with Parkinson's disease or think about going into the doctor is they have to have 2 out of 3 of the T, the R, or the A, any combination or perhaps all 3 for it to likely be Parkinson's disease. ですから、パーキンソン病の兆候を決め、診断までに、例えば医師に会いに行くと決める場合、この TRAP、トラップの最初の3つ、TRA のうち2つ以上か、あるいはどんなコンビネーションでもいいんですけれども、3つ全部揃っている場合、2つ以上のコンビネーション、これを決めて、医師にパーキンソン病かどうかを診断することをお勧めしています。So you may ask, how is Parkinson's disease treated? There currently is no cure for Parkinson's disease. That is something a lot of researchers are looking into. There currently also is no known set cause for Parkinson's disease either. But the way that Parkinson's disease is treated is through levodopa. Levodopa is the gold standard of medication when it comes to Parkinson's disease. It was developed in the 1960s. And it largely treats the motor symptoms of Parkinson's disease. And really what happens is that when you take levodopa, it translates into the brain as dopamine. So it helps translate to your body and your muscles what that movement looks like. それでは、まず、パーキンソン病なんですけども、今のところ完全な治療方法はなく、現在も研究が進んでいます。また、特殊な原因も特に特定されておりません。で、こちら薬の名称で、レオドパという名前の、メディケーション薬があるんですけれども、これが最も効果のある薬とされていて、小腸から血流に吸収されて、脳に運ばれてドーパミンに変換される錠剤です。ドーパミンが様々化学物質を動かする保護シールドであり、血液脳幹を通過しないため投与できないので、代わりにこの錠剤を投与することで、体の中でドーパミンに変換されるようになっています。So what is the most important thing to remember about levodopa and medication for Parkinson's? It is the timing of medication. Medication and timing of medication are the most important things when it comes to Parkinson's disease because it normalizes functioning, it allows individuals to take care of themselves, it lessens any suffering that comes with symptoms, and it lessens health complications as well. この投薬レオドパという投薬をする場合に最も大事なことはタイミングになります。なぜタイミングが重要かと申しますと、タイミングを、
きちんと正確なタイミングで投薬をすることによって、通常の機能を最大化するようにできること。パーキンソン病を患っている方が自分自身を管理できるようになること。また、パーキンソン病をお持ちの方の痛みを軽減することができること。さらに、パーキンソン病をお持ちの方の健康上の合併症を軽減することができます。There are also some other benefits, especially if there is a healthcare practitioner or a person, a partner taking care of you. It lessens resources and time with patients. It lowers overall healthcare costs, and it also has a higher probability of health outcomes. What we see is with patients who are very strict with their timing, as recommended by their doctors, they have reduced patient anxiety. They have better direct care. People will fall less, choke less, have less injuries of other types. And sorry, Yukari, it's not on the slide, but one of the really important things to remember about medication with Parkinson's disease is it interacts really poorly with protein. So if you take medication for Parkinson's disease and you eat, for instance, a steak or beef at the same time, they compete with each other in the brain to get to the brain and to make dopamine. So we always encourage, when you take your medication, don't eat protein at the same time, eat it after or before so that there's a gap in between. 他のベネフィット、他のいいところとしましては、薬をちゃんとしたタイミングで飲むことのベネフィットとしましては、患者とのリソース時間、医療関係者と患者さんとのリソースタイムを、あまりに一人一人の患者さんにかける時間が減ることによって、医療費全体にかかるコストを削減することができること、また、良好な他のヘルスアウトカムになって、ヘルス結果を見込むことができます。また、これによって毎回きちんと薬を飲んでいる患者さんは、その不安が減ること、転倒の恐れが減ることなども報告されています。で、これ一つ追加でスライドには載っていないんですけれども、この投薬、メディケーション、薬を飲む際にとても大事なことが一つありまして、この薬はプロテイン、タンパク質ですね。タンパク質とあまりうまくいかない傾向があります。例えば、ステーキを食べてしまったり、牛肉を食べてしまったりして、そこで同じ時に薬を飲むと、脳の中で喧嘩をしてしまってうまく働かない。それなので、薬を飲む場合は、プロテインと一緒に取らないように、もっと薬を飲んだ後に食べるか、その前に食べるかということをお勧めしています。So we talk a lot about the motor symptoms of Parkinson's disease. We can see here in this image, it's a little bit old, but it's a really good image of somebody with Parkinson's. The way we describe it is people always get a lot smaller. So because their muscles aren't being used as much, they start to shrink in a little bit. So they have stoop posture, they're walking slowly, they're not moving as large as they used to. But we often get the question, what about the non-motor symptoms of Parkinson's disease? それではまず、パーキンソン病の代表的な症状についてお話しいたします。こちらのイラスト少し古いんですけれども、よくその症状が表されていると思うので、ぜひご覧ください。顕著な症状としましては、体全体が小さくなること、それから先ほどまでお話しいたしましたように、動作に障害が出ますので、ゆっくり歩いたりすることがあります。ただ皆さん、動作以外にどんな症状があるのか不思議に思っていらっしゃるかもしれません。これからそれについてお話しいたします。So we often talk about Parkinson's and the motor symptoms as a tip of the iceberg. We see the motor symptoms, but there are so many things underneath that we don't often see. So there are motor dysfunction, bowel and bladder issues, weight changes, mood disorders, psychosis, cognition, behavioral dysfunctions, sensory dysfunctions, sleep disorders, and visual abnormalities, of which I'll explain. パーキンソン病には運動障害が一番有名なんですけれども、それ以外にたくさんの兆候や症状が数多くあります。非運動症状をここでご説明します。最初にまず動作障害を言ったんですけれども、例えば、気分の障害、心理的な障害ですとか、腸や膀胱の問題、睡眠障害、気分の障害、視覚異常、聴覚
すみません、視覚異常、さらに感覚障害、また体重の変化などが挙げられます。So there are a whole bunch. We'll go into some of the main things that people with Parkinson's might experience. The one that a lot of people don't think about, but is one of the ones that we hear the most, is constipation. So constipation affects about 75% of people living with Parkinson's disease. And it can be managed without medication by drinking more water, eating more fiber, often helps. A lot of people that experience constipation might feel embarrassed to talk about it, but there's no need to suffer just as is. There are things that can help. But if you really think about it, if your muscles in your body are slowing down, the movements even internally start to slow down as well. まずいくつかの症状の中で、あまり知られていないんですが、よく聞く症状についてお話します。便秘です。パーキンソン患者の約 75% が便秘を経験する可能性があります。これは特に薬を投与する必要はなく、たくさんの水を飲み、繊維質のあるものを食べることによって投薬なしで管理できることかもしれません。ただし、便秘というのは非常に恥ずかしい問題とされていますので、なかなかパーキンソン病を患っている方でお話しせずに、医療関係者に話せずすることを嫌がる方が多いと思います。ただし、治療をせずに放置すると大変ですので、また、ここについて大事なことは、パーキンソン病が筋肉や動作がゆっくりになるように、体の中の筋肉、内部の筋肉もゆっくりにするということをよく覚えておいてください。There are also sleep disorders. So one of the precursors to Parkinson's disease is several people who have REM, which is rapid eye movement, sleep behavior disorder, have often been linked to Parkinson's disease later in their life. And REM disorder really means that somebody may physically act out their dreams. So for most of us, when we sleep, we don't remember our dreams. But with people with REM disorders, they'll be dreaming and then they'll start to act it out in real life, not realizing what they're doing. So they may punch or kick their husband or wife in bed. They may wake up really, really tired. They may need a lot more sleep during the day because they were disturbed at night. They may even sleepwalk. And even poor sleep can lead to other symptoms. 2つ目、また睡眠障害、パーキンソン病を患っている方は、睡眠障害を起こすことがあります。この兆候としまして、急速眼球運動、REM というのがありますけど、そちらの睡眠行動障害、急速眼球運動睡眠行動障害ですね。こちらを患っている方が、人生の後の方においてパーキンソン病を発症することがよくあります。こちらの睡眠行動障害なんですが、自分の夢を物理的に実際に実行してしまうというか、夢を見たことは大体そのまま夢の中でそんなに体を動かすことはないんですけれども、この障害を持っている方は夢を物理的に実行してしまうので、例えば自分の、一緒に寝ているパートナー、奥さんですか旦那さんを、蹴ったり叩いたりしてしまうことがあります。また、十分な睡眠が取れてないことから、起きると非常に疲れている、日中にすごく眠くなる、こういった睡眠パターンの乱れがつながっていくことがあります。Next is mood disorders, depression and anxiety. We see that approximately 30 to 40% of people living with Parkinson's disease experience anxiety, and up to 50% experience depression. Remember, there are a lot of changes going on in the brain. You lose the dopamine, it impacts your movement, but any changes in your brain often impact your brain in different ways. So what we often see is there's a lot of stigma related to depression and anxiety, and people don't talk about what they're experiencing. They don't talk about the fact that they're worried or don't want to spend time with people or feel really sad. And then that makes it worse for them. We really encourage people to try treatments like medication or meditation or to try therapy because we've seen really great results with depression and anxiety. また次に気分障害があります。特にうつ病と不安障害ですね。パーキンソン病患者の約30から 40% の方が、すみません、不安障害を経験し、さらに50%、最大で 50% の方がうつ病を経験する可能性があります。これは
すなわち頭の脳の中でたくさんの変化が起こっていて、ドーパミンがなくなっているんですけど、それによってたくさんの副作用が起きているというか、それによってうつ病と不安障害がよく発生することがあるためです。残念ながら、うつ病や不安神経症には非常に偏見が多くあり、多くの人たちがタブー視していて、自分がそういう気持ちになっていても話すことをなかなか、拒否しているというか、うまくいかなくなり、話すことができずに苦しんでしまう、自分の中で内在化してしまうことがあり、悪化してしまうケースがあります。そのため、瞑想や例えばセラピーなどをお勧めしています。それによって非常に効果があることをこちらの方に見ておりますので、もしそういうことを感じていらっしゃるうつ病や不安神経症などがある方は、どうぞ医師に相談してみてください。So interestingly enough, like sleep disorders that have a link to Parkinson's disease in the future, sensory dysfunction for smell and taste do as well. So people may be familiar during COVID. One of the things that happened is people lost their sense of smell and taste. Years ago, for a lot of people diagnosed with Parkinson's now, they saw that a lot of people lost their sense of smell and taste, didn't know why. We don't necessarily know the correlation, but we did see that a high number of people that lost their sense of taste also diagnosed with Parkinson's disease. また、感覚機能障害が挙げられます。嗅覚と味覚が特にですね、COVID の時にコロナの感染中に嗅覚、味覚を失った方がいらっしゃるかと思うんですけれども、非常に面白いことに、パーキンソン患者として診断される方が何年か前に味覚や嗅覚障害を経験しているということがあります。特に関連性は分かっていないんですけれども、ここには何か味覚嗅覚障害っていうのが何かしら兆候ではないかと。To also add that just because you lose your sense of smell and taste doesn't mean that you're going to get Parkinson's disease. 確認しておきたいんですけど、別に味覚や嗅覚を失ったからといって必ずしもパーキンソン病にかかるわけではありません。So the last one we'll go through is psychosis or cognitive dysfunctions. A lot of people are even afraid to talk about these symptoms, but they often can result in hallucination or cognitive issues. A small percentage of people do experience hallucinations. They may see things that aren't there, but a higher percentage will experience cognitive dysfunction. And really, the thing that I want to share is people are familiar with Alzheimer's or dementia, where you start to lose your memory. It's not quite the same for Parkinson's disease. The way we describe it is bradiphrenia, which is slowness of thought. So people will still be able to think, they are still there, they can have a conversation with you. But what happens is your brain is a muscle and your muscle is moving slower. So they can have a conversation with you. But if you're talking about 5 or 6 different topics, they may really only be able to talk about the last 2 topics that you're talking about because their brain is moving a little bit slower. So they're still there with you, they can still have conversation, but it is just that the thought is slower than what you may be used to. また、精神病と認知機能障害があります。こちらも先ほど言ったうつ病などと一緒で、偏見が非常に多いため、自分の経験を精神病や認知機能障害として関連付けることを非常に怖がる傾向があります。幻覚を見たり認知障害があることがその症状としては多いんですけれども、どちらかといえば認知障害の方が多く見られます。で、アルツハイマーや痴呆症のように間違えられるケースがあるんですけれども、パーキンソン病のことの、認知障害を表すために、我々はブラディフレニアという言葉を使います。これは動作の遅さを意味する運動緩慢という用語のように、ブラディフレニアという言葉で思考の遅さを意味しています。つまり、パーキンソン病を患っている方は、脳の筋肉が遅くなっているわけですから、思考が遅くなり、言われたことを処理するのに少し時間がかかり、応答に時間がかかる。で、言われたことの最後の2つのタスクしか覚えていない、そういったことであり、これはアルツハイマーや痴呆とは違うとして私たちは説明しています。So the number 1 treatment for Parkinson's disease is medication. The number 2 treatment for Parkinson's disease is exercise.
We cannot say enough good things about exercise as support and treatment, and potentially even prevention of Parkinson's disease. Numerous past and current studies have shown that exercise's direct correlation with brain integrity will reduce the risk of certain symptoms and can have oxygenated blood go to its brain and help the cells grow. So exercise helps with a lot of the symptoms of Parkinson's disease. It often reduces the disease itself, and can also slow down the progression. So consistent exercise, if you're diagnosed with Parkinson's, or even if you're not diagnosed with Parkinson's, is the #2 way to treat the disease. パーキンソン病に関しまして、その治療として最も大事なのは投薬です。2番目に大事なのはエクササイズです。エクササイズの大事さ、重要性については強調しすぎてもしすぎることはありません。過去及び現在、数多くの研究により運動、エクササイズは脳に直接的な影響を与えている可能性があり、酸素化された血液が脳の細胞に到達することによって脳の活性化を促すだけでなく、予防、またさらに、パーキンソン病の進行を遅らせること、まだ病気の進行を遅らせる可能性、また病気の症状を軽減する可能性などが考えられます。エクササイズは非常に大事です。So if you don't remember anything from the presentation that I gave, and you only need to remember 3 things with Parkinson's disease, it's medication and timing, it's do not eat protein during medication, and it is to exercise. 今回のプレゼンテーションの中で3つだけ覚えていってくださることが、覚えていっていただければいいんですけど、他のことは忘れても構いないです。一番大事なのは薬とその飲むタイミング。2つ目はプロテインを薬と一緒に食べないこと。最後はエクササイズが大事だと思います。So who are, oh, sorry, it's frozen. Oh no. Oh, here we go. So who are we? Why am I here? Oh, why am I talking to you? Parkinson Canada is a national not-for-profit volunteer-based charity. And really, we are here to support you. So if you're diagnosed with Parkinson's or you know anyone diagnosed with Parkinson's, we're really here to provide support services, education, advocacy, and research. パーキンソンカナダとはどんな団体かお話しします。パーキンソンカナダは全国的な非営利のボランティアベースの団体で、全国展開をしているんですけども、パーキンソン病を患っている方、またその人たち、その方たちと共に生きている方たちのためにサポートを提供することが目的で活動しております。So our support services include a 1-800 information and referral line that staffs interactions with one-on-one for support, serving over 6,000 people every year. You can email us, you can call us, and really it's so that when you're diagnosed or you have any questions along the way, or you know anyone that's diagnosed, we have somebody that's on the phone to walk you through the process and to provide any information that you need. パーキンソンカナダでは、1800のフリーダイヤルの情報および直接電話によるスタッフで1対1のやり取りができるようなサービスを展開しておりまして、電話および電子メールで個人へのサービスを提供しています。年間で6000人以上の方にサポートをやっておりまして、もしご自分がパーキンソン病にかかっていると思われる、もしくはお知り合いの方、家族の方がパーキンソン病を患っているという方は、ぜひ電話もしくはメールでご連絡ください。We also have staff all across the country, so it doesn't matter where you're located, doesn't have to be Scarborough or Toronto. Everywhere across Canada, we're able to help. We also have support groups for people with Parkinson's disease. We also have support groups for care partners, where you're able to share what you're going through so others can support you. こちら、私たちのパーキンソンカナダは全国展開をしておりますので、スカーボロにいらっしゃっていても、どこにいらっしゃっていても同じサービスが受けられます。また、治療グループ、サポートグループもあります。パーキンソン病の患者さんのためのサポートグループ、またその介護をされている方向けのサポートグループがありますので、ご自分のような体験をされている方同士、
その体験をシェアすることができます。We also really encourage people to build up their healthcare team and their support network. So a movement disorder specialist is going to be a neurologist who has additional training in Parkinson's disease and is able to help support that. We have several key hospitals in Toronto that have movement disorder clinics. A neurologist is a general doctor who specializes in the brain. So they're able to walk with you through, usually the first person to diagnose you. You have your primary care provider, which is your family physician, so your general practitioner, pharmacist, anyone around you. There are other healthcare professionals such as physiotherapy, occupational therapy, social worker, and others that help address different symptoms along the way. And often, and most importantly, is going to be your caregiver. So your partner, your husband, your wife, your family that is helping support you through the process. Alison, would it be possible to make this slide bigger? I don't know if I can. Oh, okay. Yeah, I don't know if I can. I'll try. I'll try. Yeah. とても大事なこととして、学生的な医療チームを皆さん構成されることをお勧めします。例えば、神経科医、運動神経のスペシャリストもそうなんですけど、神経科医、こちらの方はもともと病気のパーキンソン病の診断と治療を行う専門科医です。さらに、プライマリーケア提供者、皆さんのかかりつけのお医者さんですね。そういった、また PT、OT、理学療法士、オキュペーショナルセラピスト、ソーシャルワーカーなどの、サービス提供者、さらに最も大事なのは皆様のご家族、ケアパートナー、介護者となる方やケアのパートナーのサポート、こういった方がみんなチームとしてパーキンソン病を患っている方をサポートするという体制がとても大事だと思います。We also have public education, so we have in-person conferences, we have informational sheets, we have a monthly webinar that focuses on different topics that are important to people with Parkinson's. また、一般に向けての教育もパーキンソンカナダは行っております。例えば、毎月ウェビナーを開催していたり、対面教育のセッションなども行っています。And lastly, we have research. So as I've shared, there is no cure for Parkinson's, and we don't know the cause for Parkinson's disease. And really, the community is invested in research. So the way that Parkinson Canada does research is we fund new ideas. So ideas that don't have a lot of funding yet. We fund new ideas so that they can get some preliminary results over a year to 2 years. And if they're promising results, they take that to really big companies and they ask for more money to do more research. パーキンソンカナダでは研究に非常に力を入れています。先ほどお話しいたしましたように、パーキンソン病には今のところ治療方法がなく、その原因となることもはっきりとしていません。で、従いまして、パーキンソンカナダでは特に新しいアイディアに対して資金を提供するようにしていまして、新しい理論をテストしたり、1年や2年のスパンで新しい理論や新しい治療方法についてテストしてみることに対して、まずお金を出し、それがうまくいきそうでしたら、もっと大きい会社にその研究者をつなげるような、そういった活動を行っております。And that is the end of the presentation. Are there any questions? こちらで、発表はありますが、何かご質問はありますでしょうか？